Миги бэрибитигер республика Арас мунгуттан сиристэгчон кытталлар бүгүнгү бэрибит героя эбен бутантай улугун саккырыр нелегиттен төрүктэг Мария Осипова, Мария Элбах оголог ие бете кая инженера иделэг, онна күн бүгүн истенерин сөбүлүр, онна биеке жакталларга олус надалах жырктак ол курдук нүкчалы эттек выкройкалары кептери оңорор таңас кептерин күндү көрөтчүлөр ол туунан бүгүнгү бэрибитигер кепсетиекпит санатыбыт биги буга колбонууга үйлөлийбит мин Софья Номова бу бүгүнгү эфири ыдыгым үтөк күнөн Мария үтөк күнөн же Мария эн күнүн кайда кагалнатчыны Миха күнай барда уратты кагаланар хорох күн турда турат жыркка хүйрөбүн йога пилатеска жыбын хорох күн турда турат бу истемитнен кирем барабын хорох күн хасырдаттан эме клиенттер аламын клиенттерге кие паңорабын эветер телефонун туптунан бейм канал бар тох бериуста хүйрөбүн эсе ютуб каналлар канжы онун бартан кайдакча эти хаган Мария күнүн эрдетте мандык бланнан аганду эветер кайда Алыз жүктүмүн тугудаган улханды булганына алыппын. Мияха токтолол керекке бейте мандык көмөлөхөн ихет жакада барда бейте бейтеттен таксын ихер, жондор көстөн ихеллер, тоха болдор ыраз барда хөбүлөхөн ихебин холор бу бэхэ энерген ыңырбыккар олыс ердим мактанабын, он бу келен турар кытыгар эме хаммактал. Отати социальный сетимгер тукустаган Мария. Социальный сетимгер отун хахалы контент аңырабын бэйм, хахалы контент аңырабын, он Бәйім мәнік есіспіттен тоқтақпын бағана адеқада, бұл бігеге ғыропын мастердіра, осының бігеге хақалы мәнік тоқпы творчысты өт, үйететерін тұғығар, мәнік оғылыр бұтығар, хенлер бітігар халарын тұғығар біле. Тоқтен болары біле, кенлер білгілерін мәнік үйететәрі, омағықтары, тоқтарын бара тоқтары. Зонген хадра. Олондук тохтан хылтан үйетитэри уставын онны буллаганы билбейм хырылар бы неме огол келин огол холор оголор көрөктөрө хендерим көрөктөрө ден онна бейми билет аяр үлөн интригер гир боломун бейвар алыс албагалавынан тон үрөнө бин албаха. Мына чей битти. Аха Мариян тонже ого жаңын төй истенеретигини онна ого хан кайда гаспытай. Аха мен эбем бутантайга хакырыр нехлегер лаптым. Хайнай кустурга эбем деревня тигер барам мен хайлыр этим оттур эти бит он тун айылга калаттагым ди антон улхан класс кыр кластерге тох кажыктын эретим айнес ансамбль кажыктын эретим оннан ногоро лур эти бит кыралан антон улхан кластерге бес класстан хаглан улхан скулатаксын тун кохтах позициялар эдим аха тох биле оглор организацияларга президенттан класс парместар сталан улаптым онна ийс кружогар хэдден хаглаавтын бэйс класстын. Учиталым Арис Серфионна Эльбэк Хайорэппіте. Огоруага даганы түйнен үләгі бұшып қылыр дәтевіт, араға барыгын әрәтевіт. Әу, онтан жа бәйен бұ ийс әттетігер бар баққағын қая инженера әдетігер бар бұтынды. Атын тоқ тілері, судьба тілерді. Әме ол күрдік, ол ағардақ біттен оның барытығар білі хөбілі әне Тоқсыз класс кәнеттен республиканский лицей көріні кәлбідім. Олағаны өнді өрінер әрдіқ бітіне олимпиадалар болар әді. Ол олимпиадаларынан бағатағайға болар әбітті әбіттір бір олимпиада. Онына жевір хүнді тария деммін барарымын, онына деммін алғас бұқырдықталан барамын кейдбідім едәбір. Чынғы бәйім дизайнер ювелирінің үзделі денге бағарар әдім, тонын әндірер кередім. Антон, онына хамай мәйгінің бұтым өте горный инженер бола қалбыт. Антон, иден күн бүгінде әнжіріккар көмілі әрді? Көмілі әрді баға ба. Технический үріқті ақпылағым де, олен үріқ бітігер бігі бүтін ғылай тоқтыры дегі тоқтыры обогатительный фабрика процесстары, но ол обогатительный фабриканы бардын чертежный программа оңырыр әді бит, олеген чертежный программаны холор туған ахаджар, білеген даған оның туған ахаджарын болады. Оны же күн бүгін маңдык таңас кептерін оңырын береған же. Оны же истенеген, оны түгі күрдік бұны бұған тиге жаңын. Аха, бұған тиге нәрін. Наға күске ханынан мұн бұ ағаяқ көмегер хақлы қамыға күттары мұн, бұған тиге нәрін бәйбер. Бастық ғамын үйкітігінші 19 ұллаққа бұс бұдым, ебәр бұс бұдым. Үзіне Дмитриевна тоғынан, векарайкаларынан бұс бұдым. Оның
تكبقها جودم أتون هغلابتم أن بتربكها جودم أن تون بليغن مي باراليلنا بليغن بلط مغرولو هجر نغرولا بتهانا مي خبوخ تاخبون أن إيبن كتا هغلي خاما كتا عربن بو ترقل لهجون بلمنا هجون ها أنا جا أغير كوني أتجانا بوهمت بلم بولار بالغاجي. أها. هون تنجبو تنسكا قيدك بار تنسكا. أها ما يهرينا بو سبكة به بولارجي. قيدك بار تنسكا سبكة بستقة تبولار ونكيهقة أولر بولارجي. هون جبو أراس كيبتري بهرجر إن كمبيوترنا يلليجن بغلقتي مريه. ونا قيدك جا كيبتري بهن هغلان برغني. Намбастан, мен бұл тоқтыры кептір бұллағына, хақылы кептір размердірінен, оны ростырынан қалауыр тоқтанылар бұллақтыра дей, амалалар. Білген ұлыған хамай білі тоқтен болары, жонлар хұрағар, мұнадер үңілері индивидуалны базовай бүкірекке дейін. Қалауыр бұл индивидуалны базовай ұрдыққа, олымтың қандық бағар бұл қала дайындағыны, хондағыны, жилеттағыны бүкірекетін бәдірі оңыз тоқтырын, моделирі тоқтырын хөп. Антон бұллағаны біліп, көнері ұлан тоқынан, рос күнан, онына апқаттырғынан ұлан құманна размера біліп ұлық бұллаға дей. Түн біліп үйәр өтті нада дей, күрдікті базыр айттан. Олығын бұллағаны бұманы түргенлік тарғаны түргетеге құсыр көрін аналақ біліп, хан ағылыр жаңа аналақ. Антон базырғай бұллағаны қаз бейді естіне әтчі, бәйдігір арас, таңағын бәйді моделер үйдіргін Отчоғында кейкелер бұтаңастықтен бағалақ кейе, оны ең кене жабу түйеғін, ғаннытын, бартын ұстанылағын, оны компьютерге ұғанғын тағарар болағын жи. Оны тәу түркенлік бәлім болары, Мария Мандық? Бұл мандық болағын, әтін бұл тоқтар дей, бұл әргетін тоқта қайыз қалақылы орын. Дүдәріне базой болағына мер костарымын дейді, ақпына жонда бүлі мандық апқуат күрі дей, мүнік үшірі меркен ұсталары болады ханылар дей. Жіңе отыттым таққа мер костарымын. Олхен бұл өңіға, олхен қаяндағын білі хұрттарым баран кәрелер білі қас-қос кейіп обадың күрдік күні. Оны отыттан таққа меркені бардың ұстауын, ол ұстауын кәніне компьютерге ұғауын. Оны компьютерге ол базовы бікірек күні орам барамын тұтатынна 5 айттан беремін бұлаттырға. Ары әлбіға бетчі отытча бұл неркемелінде. Оны жа бұл мандық кеп оңыруққа ден ғана қаған келбітей мәрияе қа? Бәйім тұқпын өріқпін бітірім бұрамын, кесі қолын білеміне болам, атын оғылынан бұрамын. Хакаске істен әретім. Жүкіске қолырымын хакаске істен әретім. Онына істен әрім аған бастан бұрдаттың бүкірекілерінің тұғынан ағала абыдым. Онтан бұл жонға тегір болам бұрамын, кенлерге бүкірекін ұрықта ақпын демен, колледж дизайны демен тұққа берімдім, бүкірекін ұрық көрімдім, миллиметровқа ғамынды құрғыддан, ғоттан. Онны көрінен бұрамын, ты манды ғотты олардық бұна күнім бары бітейі, біремен бары бітейі, қаған істен әріне идем ол бұды. Олеген онны қанаттан бастан Excel-ге бәйім формулан ұстан барамын, онны ғотты үретім, онны меркалар бұны Excel-ге ғауын, онны ол меркалар бұнын миллиметровқа ұрғыдан барамын қайыр әдім, істен әрәдім. Қаз бірді келем бар, онны күнде бұдарыны бүкірекін ұрар әдім, олеген бірді әріпір меркалақ тегер әдім таңыстыр бұн. Өркем ғанды күн әді жүрдім, онтан біркем арай бұғырдық ол Excel бар, үрі қаларымын ханадыма, арай бұмандық меркалары ұппытым кәндеттен бәді тәрар болын, ой жа тәр өчей болы, тәді мандық ұрахына күрдіге тән кәсбетім. Онтан тұқ күйді бар, күрден керім бардым, қайтта қондық бачаңа дейін ұғылылік болы, бары болу дейін мен күрден ағылабдым, онның Әлбәға бет, оның ғаналары ұлыған білі производство атыптылар болады, ұлыған әлбәға партияны дегерге аналлағы, программаның тұғаналары бет, конструкторды. Оны бәйбір білі бұхапті бәрі беттен мен даламын ғанатынан дағыны, бәйім білі үләлге өремет программа бар болан, чертежный программаға олы ғораның ғолды беттен мен даламын барамын Москваға өрінен кәлбетім. Оны ол өрінен кәлер бір үджі блоттар бұн, егін ол программа бұн, барынылан кәлбетім. Оны кәлем барамын үш сол тұқары 17-ті, 16-ті, 19-ті сылларға бүкірек қаңырамын. Бұманна әйқамен бұқаға кәлі хаджу бұдым, прямой эфирге ме плачет еген көндір бүппіт. Оны нәл бақ клиент ол өз сөбілі әбіді, оны қазақталары бар ол өз естінің нәрді. Қаз бірді кейі естінер, олығын бұллағаны ол ұсты қалақ, оны
كيها مختنر جنر بلي كروك اتهجلر تهنا وتنر بلي نغا جره تهنا وتنر وانا بو بلي نغا مهر هنا هر بتنا دخ بنا اوركو كليانر قتا قلب كتي دندر نهاير ال اها هاجي جي اها اوتشتوغر جي بو بيغي بازباي كيب اوتر دوتان اونو قايت Onun kaytak partan hadikler bolmak. Kaytak partan hadikler. Aha. Onu je hama ki bu kep bistararlar, onu kep onurlar tugu sihimi hoğunna debti meni. A beyte bistararlar da. Ot qolur en ban gererler. Aha. Otun aha toq bolur bular ki has bir diki individualni, onna has bir di manlık. Tun hama de bolgan nese bile من جگتر من دکترن استانسترن که تنگله خطر نداه کنیم که گتر خلور استانسترن دی خلور دخواه بازن کرد که چه دکلرارم کرد که نان تنمی تو لکتاه ون که هنی بله چوستی دوم با من که دخ تو تنخاب تن ترر تن کرنگی نیگن که بین برتن هب کاستن ون دخ پولاری تو برتا جایر که دخ نسترن لکه بیت تنگ تو لکتاه بولن هب سب ماريه بوبيه كراچلر بيت خايي يهوري بوتر ايتي بكراي كالار خانتن الله قسوي دي بيتر اها بومند بكراي كالار بيها خبط صاب كوري سان بيلسي خبط صاب كا تون دوخ كا سوشيال سيستمر گبار بوت موي كرو دي تخت نه بولو بوت ون نومر بن اتيام بولو دو الي هوري يخط تم كلين بيري بيتي تي اون هوري ان بيلسي خط نه هب اها ون бо улхан кеге халадайдыра жактар халадайдыра белемнер халабы мен размер гыдын он роскутун аттакатына бу таарын берек бинсеп маннек антон ого кендер хатыр кеминен бар болоктора бу оңгол хаҗлар билеген ванна атын мен токпунан буландыр бунан кулун тутарга кен араңага тиер күрдүк хас бинди кенеге магынгар хаклы таңас ткан магынгар деген жакпын барабын ал хен кетеген он тигәрин демин Bu kasastak o bu arası atıkra birden hagalan birden ha 14 in hask targa dire de süs jordan roska dire. Ne bilgim bolagna kılgas uyka barıqpıt ol kenitenje bu bikre qayda oğulların onna besiyattenen taqsırın kürdür yoqpıt kürəçiler bitiger. Ha onunca ıtılaq bolaq qıtına bigi batsat nör bitiger suruya turun bire mahallığına qayandığını barıqtıger epettiqpıt bigi bə qolbanuğa üləliyibit. Onan gündi kürəçiler onu umnuman. Деп, Мариян тунже бу программар вернергер кайдага тейтти айтып чикини. Карахан. Карахан. Биле кумага кенер будан хадор го жаны мен. Олин биле базавай кенер он хаб. Хлор программа биле арас модели кенерге. Аха. Сет, билеген уй кабарых бут ол кенеттен кепсети битин халкых бут. Мария же биге көрөчүлөр битигер эн оңорбут кептерген көрдөрөбүт бу крайкалары аха онука бу базовый болар боллага же базовый ден аха бу манан арас фасоны бар баягат моделиди докудун хеп он холор үйхедетти болбуду үйхедетти болон хепти холор булачыда болон хеп он жуппа курдугаме болон хеп бу аха сехта хонна онна буманда буллагана хайыбын бил барына ип бидин ди токто токтага хай хеп колорор гөр дийдин ди онна прибавкаларын хепке баһын болар прибавкаларын анан меркадан уста турамын халавра айтабын бумандан туго диге хатын багарагаты халгы туго туго холор тик тиякын багарар кыттан туктага онна кайда алар хаджары биле хөлүгүн үйден халавр токти ханылар биле мерк манны оллах бутна ол же курдук манны ыбыл алар хаджар болон хептин он токуйдулар халавра элбакке анан уланы прибавкатын хепке бле учотта буганны бүкрек абет эркилдеребит ачагына халавр күннәгә кетерге менне кум хам атын бле готуп пат хаябат күрдүк кына олон түнеме бар учоттан тораны марат прима мен кома йортта ул нәсе бу эни арас бүкрекләр туралар ди бу булганны белем бүкрекләр бешәт дивен интернет сетимегер выбилген выкрайка алусалда арас фасон бары бар анан хандык багар быгылах тугу быгылах та халах бул хатан моделирүү дава инде жон хлор ханга деген эрер жондор биле хатан моделирүү дава пыдынын талаллар аны олон очоттан туран бул арас кие бар да бар хлор
ханлык бар фасоннах булачы даганы сондаганы оготанга эрҗөнтанга бар да бар анын бегат күннәгә кетер китегәр хлор хәбләүт фасонгын таламбыраң иламбыраңны мехәл тақтына бешәттән тарих бу хәбү күрдек бәйдән размерына онна биремәгатен бравакка А4 ванны кредиолар бакка гот ванны белем бу күрдек тақсы пикрекен кирен улын 15 минут дим боларча 5 минут эле кирен бараң ман дигән хагалады дип таган бер көннән дигән тарих кадан хәбү Мария барын бер күрәч төр бүдә дисә мин соң тиктек мен багарабын дип әйтә аны ка соң әһиди ман дип тиген бер акто дин Нейтен мандык агаяк меркалабында күрәчләргә кадәр күрдек. Җиңә 30 мерка остабын дидемни, основной меркаларым булганына илан барамын билгән аяга кайда хаңгыларын күрдерәм халабыр. Бине бартын готтан чаттан килдерен һәр булганды. Монда ити устыбытым күрдек 30 мерка остабынса, билгән аяга хаңгылар турган булган дидем бу ити меркан остан барамын күрдерәм күрәчләргә. Компьютер эти меркалары бар, потом кеннеттен компьютер бейте бу урыйдан, это программа влади бейте. Автоматизированное проектирование ден. Атта. Ону бу программа тары устык тебетин ди Мария. Бу булган тус по лицензия лах ген бейте биле. Хана лах тох программа. Ассольденце. Тохка. Брикскаттен чертежная программа Алагоран, бу Россияга МГТУ баумана аңгылдыбыт, айылдыбыт программа. Аны бу арас докторда, модульдарда мүмкүндүрө. Бу ургулдан таасты калабыр. Аны билген маны бешек кектер мүмкүн. Белем нибин. Эп онтон же бу кеңиттен бешекке барар боллага же? Аха, бешекке барар онна. Оны дебман кебен урар те интерене ди Мария. Олус интерене. Олус интерене биле жаны кыттыла деген булла ди жаны кыттыла лер мен жин интерене янна арас быгылакта халах сон келелер халабыр махынга хатан туды бу бап бойтен келнер ка камле хар дук жол булла ди. Осына кихи манны үрен барара кине то хара бейтигер ханганы бу бута бейтигер ханганы аяра барта тох булла ди. Халкы үлелерге алысып бак күчтер. Нәҗәй ди билинге ияләр арас җәрегенән бартынан җырттаналар. Кимере истенер, кимере астыр, кимере арас аманны тәрәһенләре үтәр, семинардары оңорор, онда эссе бу күрдек җә кептери оңорор ияләр эме биге кеккәләр кекке битегәр абалларыктан үре битәре. Һәм Мария җә салгы җә бичәккә барыргар бу принтергә. Принтер бүтән күрдерә кана. Бу принтер, бу плоттер ден аттак, ага. Ага. Манда бешеттен таксар ди. Ага, билеген үтәгән тәкрасын да таксарын күрәк битте. Аны бу принтер үлләтергә төһе устыга бити үлләтергә. А, то билеген бити тох арасан сеттан хуптан доктор хәдәй. Картридж тара яген бар тәхәнәлән туралар. Олен халабыр. Тон оно хаян торам бу тана бу крада курдат деби орко кемге халабыр чепчеке бип болган билени кими көре иран турар барата алген хана бу дерин барда жайар кума гана та катар иран турар ди барата эп бии кай бу көрөчүлөр бит сурьяллар сахалы соңга сакасылар до ден эп бип бит аа ылык концепти мария аа бу кыз номерин эти ду дептер Ага, эфир кетебинде. Агыс тогыз ауган төт, сүй сон икки, ауган алтта, алтон бир.
بمانا واتسابنا أسرو جانت بسيقات نهب تلفون بكنا مرداخولين هتا ناري بيكت واتساب عليكالر جرب بشاك كبارا نرر دو مريا بنت قبط أغليني تيما توخ بط بيري مرداري بارا نهر وانا تبو توخ بولن بمير بطان بولي بولغاجي Sana tabut kerajaan bertiger, begitu banyak orang yang kembali terabut. Bukan engineer ideler, kenambaran je, bukan nak ras ekip teri, tangga skip terin orang eder kahaykaga Maria usipawa kelan terabut, istenyangnya Maria je, bu sebelum jargonan ulahite kahs tahlun bola je Maria, on sebete mana. Бүкрекалары кептери оңрорун таһынан истенер даганы спортнан даганы жарыктанар он эссе бу төт оготун ахатар таңыннарар үйрөттөрөр принтер сыната гынатын краската төгө болор дейнер принтер бетин гыната урукко гынаннан бегонча тыгынчада улахан принтерим фишчекеде билеген эссе барды гаран турар ди Краска та ен хенала кып кыркай манды картриждер 4-5 дейді хенча лақтыр. Хәп, көйін тақсы болы Мария беге қасыңы бейлі бітігірі ме ағалғық бітті. Бұ бүкірайқа кеп қайтақ болан тақсы бітін, қасыңы ме көрді, тақсы нелерді көрділі өк бітін хәп. Оны күнгі төр бәкке еманды кебінің ұрық күн әлі Мария. Ата хем бир биле токурдук, час курдук барар береме. Аны дагы ярык тараптан мутан. Бу индине күнгө 4-5 кеге келем бара. Эп арастыңыз кенин отуралар боллады, бу базава ере бол бакка. Базава ере бол бакка, ара халар. Холор бедер истин аджандарын я беше токтурун, бикрекаларын беше атта гидаллар билен бикрекалары күннеде. Ата бу улуска олор атчылары кетери, үлелигинду. Улуска олор атчылары кеттеме үлелигин, ал ток болор. Кинлер бедер кептерин усталларга инструкция дахпын хэ. Ол инструкциядан халар бедер устан барандар, бедерин петнестерге болар булади. Биле хайда хэпте хэпке устубуттарыттан. Ол хэн хана тамия удамур болар, биле бедер устубуттарын хэн. Эмия ити ватсап номерге хурияндар билсектерим хэ. Ачаны мен кинлерге тохитам инструкция дахпын хэ. Фонда таки менен рахастыктарын, бедер почтанын интерактарын хэ. Белерин эпетнистерге болуга дей. Белерин эпетнистерге болуга дей. Бу арзимердер ылалар даганы, оны кейби туталар болуга дей. Оны тут хас бидди, нелекке хас бидди, херге оқка хэм бир истенер кехи бар дей. Оны нау истенер кехіне көрдіген мүйт, хаста болаг мүйт, оны ұлттарам барангы дейді қатын хэм. Мария Антонжа, бу перинтер бітігар, анал кумахына ада дуы бетер, қайдақ бар кумаха барсарды? Анал кумағына да бұқырын күрді кеңді. Бұл маңында әме принтер размері тұтан тұтылықта. Онында бұл офисный кумаға күрді плотность тақылы бұл. Қалың әбітті? Атын А4 күрді плотность тақ. Бұл маңында қалың әме бар болы. Оның қалыңы бұллаған ұлқан принтерге тәрі бұл. Маңында күрі принтерге оның кумаға басы бәтін. کتان نخبات من کرد که می‌بار بولر، آن خلوبر کننده بله، البته دیگر جنگا بله، اری اوهانی ولایت بولرین کرد کنه، البته تو هنالرگر کتان نخ، دیبار که در بکرد بکرد بات من کرد من بول. وای بیشتر هر چی دیگه هم کلی هرگز. کبتی دارن نادا تا هوگا دیگه و نوتبک کامریا، اورهی داتا دارن یه بکرد کیبی. Тұлан барыққа әпті, тұтан. Оны жа бұсты бұттағаны қайдақ бағар таңағы бейге бейбітігер тіктен көтек бітінсіп. Әппітін көрдік, бұл саға қас бейді жақтара тіктерді таңас тігер. Оны жа бұл кеппе ағыра болылар бұл бейге тұғы бағар қатасырын өрді. Бұл бейт көріпті өйіп бұл бүкірекі ғыната түхі болар иде біттір. Базары бүкірекі ғыната түхінші тоғыс мәақтағы ғын болар. Бұманда болған әттен әттім дей, кәләңгіт мерке ұстар ғыт, онында мұнда күмаға қата харым берерін барда кейдер. Тұтатын асыр аз олан бар ағыт. Отан бұл еғі неме мұнды тұтатын еғі харым берді бұл. Бұл үксал мұл түгін форматын арғиятын мұл мұттын тоқталық бұл. Жене бұл ұлған размер бұл ұртық болар бұл әді, бар ең күтшетін бербіт, күмағым размерін әді тоқталдым.
Мария. Hübeliğe gidi, onu hasını beri bitiger kördürü yapıp, onun kötü teyye yakıt. Aha, Maria'ya bugün beri beri bitiger kütübkar mahtana bit. Aha, ce olus nadalah, cırktah erikki. Aha, manı, ce bu kür ekranı gören olarak dalbar kotuttar, istenyenler hergebi poluqtaktar. Este dağını bu tolkuyda manlık cırktana. Ая тутагыр темит багана бытын этебит. Буга колбонулга үлелетибит мин София Номова, она операторым Арсен Степанов, Сарсын Бучаска эме көрсөкпүт. Бегиннин бирге болуң, сахасатабата сок бери не көрүн, беятигер туханын она саганы сонуну ариңде этекпин багарабын көрсөк кадери.